Molok hakotu iis, vítima Helena Ximenes hateten nia hemu duni formalin ne'ebé enxe iha Aqua. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili Kuarta ne'e kontinua realiza julgamentu kona-ba kazu konsumu formalin hodi halakon vítima Helena Ximenes nia vida iha loron 3 fulan Setembru tinan 2022. Iha kontinuasaun ne'e, tribunál rona sasin Ana Mariana Guterres ne'ebé deklara katak momentu ne'ebá nia la haree vítima konsumu formalin ka lae, maibé hafoin vítima sente kondisaun la di'ak, vítima bolu nia fó hatene katak nia labele ona no nia tenta husu, vítima hateten nia hemu buat ida iha Aqua. Hafoin ne'e, sasin foti Aqua ne'ebé tau hela iha sala vizita, nia horon sente iis no manas, no nia haree iha Aqua ne'e nia lolon taka ho sura-tahan ne'ebé hakerek formalin. Ho nune'e sira lori kedas vítima ba Hospital Nasionál iha tuku 7 lorokraik, no médiku sira konsege hala'o tratamentu ba vítima, maibé iha tuku 1 kalan vítima hakotu iis. Ministériu Públiku akuza arguidu sira ho inisiál DI, JP, HC, RSG, HSG, LBF no ECF ba krime omisídiu neglijente. Iha akuzasaun Ministériu Públiku sita katak iha loron 2 fulan Setembru tinan 2022, arguida RSG bá sosa formalin iha klínika privada ida ne'ebé enxe de'it iha Aqua, hodi lori ba Becora ho objetivu atu sona ba nia inan nia isin-mate Rosalina Cecília. Maibé hafoin to'o uma arguidu LBF no ECF uza formalin ne'e sona tiha mate-isin no formalin ne'ebé resin, arguidu sira deside tau iha meza okos ne'ebé hatuur mate-isin Rosalina Cecília. No iha loron 3 fulan Setembru tinan 2022, vítima Helena Ximenes konsumu fali formalin ne'e. Iha momentu ne'e, vítima sente moras maka'as iha kakorok, família lori ba Hospital Nasionál maibé la konsege salva. No iha relatóriu médiku hatudu, vítima konsumu formalin hodi rezulta nia lakon vida. Ba kazu ne'e, tribunál marka fali ba loron 18 fulan Marsu tinan 2026, hodi kontinua rona sasin sira seluk. Santina de Jesus, Romaldo Neves, GMN.